Atleta badminton halauna preparasaun basian games rihun rua nulur sin rua nebe se realiza iha Yanzo Sina. Modalidade badminton possibilidade se delega atleta ba compete iha campeonato asiática Asian Games rihun rua nulur sin rua nebe se realiza iha fulan setembro tinane iha China. Modalidade de badminton se representa usi atleta na indua nive durante ni halau ona preparação. Treinador José de Jesus, terça-feira ne e a Santa Cruz de Ilha firma gata. Sirene atleta e a preparação no máximo no halau ona teste e a Indonésia. Mas que halau preparação dia, mas be treinador ne se deu garante a tu retan medalha. Tamba badminton foi a primeira vez a tu ba compete. Hanesang treinador, ba atleta sirene be mak tu participai ha Asian Games agora. Ami preparação máximo na tamba durante nesse dia treino na Indonésia e depois como tempo no limite até teves, ami lavela arco fila fal sira ba na tamba orçamento mais si ami treinador e ina aman rasik então ami ne força lato então horas ne atu preparo fal ba Asian Games ami tem que treino fal ne man foi em lori sira ba depois de Asian Games outro foi em lori fal sira ba tur programa selu faliha Indonesia. Ida ne haula bele kolio batira tamba ne Asian Games ne korensing korensis nasaun i depois badminton hane sam primera vez batuir ida ne neve ami la bele haten. Atleta Mourinho Zefi Costa Guzmão e a confiança no pronto a tu compete tamba durante hala ona treino iha Indonesia. Entretanto, o presidente da Federação Badminton Timor-Leste, Francisco Leon, atutangata. Atleta sira treina tuya sira na capacidade, mas vê sira ia experiência na palma. Sim, para mim, eu me senti para mim pronto a competir. Tamba, o bem gira que a mim, que é tão matéria, pois iba treino ia Indonésia, Jakarta, nebe hasil o treinador, nebe maka nia mental campeonato nebe bami ida ne bami ansa buat nebe ma dia kono parameter kompete ya Asian Games ya perbasa mo itare sesuai sirni yang kemampuan ni tapi ini sparring tipe orang ini kan sparring kalah dulu seda entau kita latihan kita konsentrasi ba fisik sini fisik metengki pertanda di los apa sih dah pernah coba he Sikkim Kambodia si masuk bar basuru pemain sih dari liur ni sehat ini na. Udah lihat depan mentor rasi hilir atlet yang dua maka tu bah kompetit tir tadi dukusi sedetail kau berwarna. Coba Asian Games se realize ia lorong 2012 bulan September no final ia lorong 8 bulan Oktober. Nebe Timor-Leste possibilidade se representa modalidade sia nebe inclui badminton. Mene Valente Sudas Mago, reportagem esportiva. Atu retang informação factuais no atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.